Мин ийэм аата Егорова Екатерина Борисовна диэн. Кини буоллаана бу Саха сиригэр оттон киэҥник биллэр артыыс, ырыаһыт буоллаҕа дии. Холобура, мин ийэм туһунан хайдах эрэ туспа кэпсиэхпин, мин аҕабын кытары кинилэр маннык наһаа ыпса чугас ситимнээхтэр. Сөп ол иһин буоллаҕына, холобура, ийэм диэн буолла даҕаны иһин биир аҕам эмиэ онно куруук бииргэ ас сүрүйсэ гынар сөп. Идэлэрэ даҕаны биир, куруук бииргэ сылдьаллар, олохторун тухары бииргэ үлэлээбит дьоннор, биир дуэт быһыытынан ыллаабыт дьоннор. Ол иһин этэргэ дылы, бу диэн эттэххэ, биһи холобура бырааппынаан ийэбитин кытары бэйэбит туспа хаалбыт да түгэммит суох. Эбэтэр ол ийэлээх аҕабыт ханна эрэ онно гастролга үлэлии сылдьаллар, эбэтэр кинилэр иккиэн бааллар. Ол иһин холобура эһити курдук. Кини ийэм Чурапчыга төрөөбүтэ. Ол эрэн оттон биллэн турар ийэ киһиэхэ иһин биир сыһыан арыы ураты буолар. Олор аҕаҕын кытта атыннык кэпсэтэҕин, онтон ийэҕин кытары иһин биир баҕар уолаттар буолан эбитэ дуу, хайда эбитэ дуу, киһи ийэтин кытары иһин биир наһаа туох буолар, чугастык ханна эрэ кэпсэтэр аһаҕастык бэйэтэргэ дылы оҕо сылдьан туох баар били секреттэриҥ туохтарыҥ оскуолаҕа туох буола турарын ханнык кыыһы таптыы көрбүккүн туохтаабыккын бүүс бүтүннүү барыта ийэҕэр кэпсиигин дьиэ кэргэним маннык тутан олорор киһи буолла строгай киирдэҕинэ үрдээх строгай буолар онтон уонна туох диэххэ сөбүй били маннык Таптал ынырык күүстээх, ол ону киһи кырдьык чувствуйдуур илэ бэйэтинэн батта. Оҕо эрдэхпититтэн. Аны туран буоллаҕына били мөҕүллэрбитигэр даҕаны да аҕам улаханнык хаһан да мөхпөт. Туох чааһыгар эмиэ ийэбититтэн мөҕүллэр этибит. Ону билигин холобура бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр ылан көрдөххүнэ эмиэ оннук эбит. Уопсайынан биһи туох били ханнык баҕар дьиэ кэргэн стереотип быһыытынан иһин биир майгынныыр буолла диэбэт да. Отон оннугунан ол курдук кини биһи холобура бу дьиэ кэргэммитигэр барыбытыгар били ыйан-кэрдэн биэрэр хайдара маннык стержень курдук буолар буолла дии. Онтон аҕабыт биллэн турар биһиэхэ аҕа баһылык кини иһин биир эппитинэн буолар. Уопсай стратегияны кини быһаарар, онтон ол ким хайда хайдах тугу гыныахтааҕа поддержка иһин биир ийэҕиттэн кэлэр буоллаа дии. Ол иһин биһиги дьиэ кэргэммитигэр бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммыт наһаа истиҥ. Хайдах эрэ биһиги ол сыһыаны наһаа харыстыыбыт уопсайынан. Мин бырааппынаан даҕаны сыһыаным ити ийэбитин даҕаны кытары, аҕабытын кытары хайдах эрэ маннык үчүгэй бай истиҥ, маннык убаастабыллаах сыһыаннаахпыт. Онон тугабытынан билин даҕаны, ото билигин даҕаны диэн буолла дии, дьэ дьабыппа биллэн турар. Онно киһи холоро төрөппүттэрим куруук биллэр-көстөр дьоннор этэ буоллаа дии. Биллэр-көстөр дьоннор. Ону оҕо сылдьан барыларыгар оннук буола дии саныыр этим. Атын туох уоҕун кэриэтэ буолла. Атын эйгэҕэ улааппатах буоллахпыт. Ону киһи улаатан истэҕин аайы били оказывается атын оҕолорго оннук буотаҕа эбит атын дьоҥҥо арыйыы оказывается ураты эбит биһиги дьоммут наһаа элбэхтик гастроллууллар этэ оҥордохпитинэ биһиги эбээлээх эһээбитигэр бырааппынан олоробут мин биир сыл өсөт тоҕуска тыымпыга олорон турардаахпын онтон бастакы оскуолаҕа киирэһэммит Чурапчыга этэ Ол онно Чурапчыга киирэн баран, ол дьоммутун кэтэһэбит буолла. Аны ырыттык ахтабыт, биллэн турар. Ону төрөппүттэрбит эмиэ ырыттык ахталлар, олох муҥура ахталлар. Телефоннаһабыт. Ону ол телефоннаһан бараннар туох дииллэр бile. Биһи кэлэрбит баара-суоҕа төрдөн хонук хаалла диэн. Оо, кэлэллэрэ баара-суоҕа төрдөн хонук хаалбыт дии үөрэбит. Аны туран туох этэй? Кэлэллэр, подарок бөҕөтө аҕалаллар булла. Туох эрэ маннык онньурдара аҕалаллар, туохтууллар, ону аны уонна өссө тугу өйдөөн ылбыппын, били яблокалаах кэлэллэр. Ото биирдэ кэлбиттэр быһыылаах, оннук яб фрукта дьэ кэлбиттэр этэ. Ону дьиэ бүтүннүү яблоко хатабылаабыт өлүү оннук. Бүтүн хахайрин кэлиэ бараалаллар, иккилии үстүү ыйга. Онтон өр багостролга сылдьан баран кэлбиттэрин кэннэ арай ол туох дииллэр бу Юрмалаҕа барыаххытын наада диэн. Улахан конкурс Ону буоллаҕына, олох барыахтарын баҕарбаттар үһү. Ото били биһигитинэ аҕыннахтара дии. Ону бу дьиэбитигэр бу кэлэн эрэбит диэн оруобуна кэлбиттэрэ. Һуох, Юрмалаҕа бараҕат диэн буолбут. Ону ол улаханнык баҕарбакка эрэ аҕабынаан иккиэн Юрмалаҕа барбыттар. Ону үчүгэй кэпсиирэ биһи улаханнык туохтаабата диэбиттэр били. Хуолту урбатахтар улахан конкурс диэн. Онтукалара баара бүтүн Хэбэскэ хойус көрөр телевизионный конкурс буоллаҕа дии. Ону ол дьиэлэрэ бырахтаран баҕараллар үһү биһиэхэ. Ону ол конкурска кыттыбыттар. Кыттаннар буоллаҕына десяткаҕа киирбиттэр. Э киирбэтэхтэр этэ дуо? Чоусуран эхо киирбиттэр быһыылаах. Десяткаҕа киирбиттэр. Роман Павловтуун билсибиттэр, хайаабыттар. Еще бааты конкурс барта бүтэн баран дьиэлээри турдахтарына буоллаҕына ол Раймон Павлович кэлэн этэр буоллаа дии. Биһиги буоллаҕына бу улахан турне тэрийэн эрэбит. Ону буоллаҕына ол турнеҕа бүтүн Хэбэскэ Союһунан буоллаа дии. Ону ол турнеҕа бу эһигини илдьэ барыахпытын баҕарабыт диэбиттэр. Бииргэ баран гастроллуохха диэн. Бу санаатахха, холобура билигин туох курдук буолла? Арай мин тиийэбин, онно ханнык эрэ «Голос диэбит курдук проекка, ону буоллаҕына Игорь Крутой кэлэн баран миэхэ этэр бу. Дьэ, контракт түһэрсиэххэ кыһылга, уонна бүтүн Россиянан үлэлии бардыбыт диирин кэриэтэ буолла. Билигин холобур ханнык баҕара урут даҕаны буолла, ханнык баҕара артыыс кини иһин биир тугу баҕарар булла. Уопсай киэҥ эйгэҕэ биллиэн, ырыата-тойуга арыы элбэх туох киэҥ далааһыннаахтык тарҕаныан иҥин батта. Ону буоллаҕына иннэ диэбитигэр биһи дьоммут буоллаҕына эх биһи барбат эбиппит диэн аккаастаабыттар. Срочно дьиэлиэхпитин наада диэн. Ону буоллаан Раймонд Павлович наһаа соһуйбут үһү. Мин иһо ийэм баҕа санаалаах этэ буолла. Кини ырыат буолан оҕо дааттан баҕарар этэ буолла. Хаамай кумира ким ди? Алла Пугачева. Алла Пугачева ырыаларын этэргэ дылы барытын наизусть билэр эбит билэр да. Ол иһин буоллаҕына мин ийэм туоҕа бу холобура миэхэ драматическай өттүтүгэр талаан диэбэккин бу да драма өттүтүгэр кыра туора били маннык дьоҕурдаах эбит буоллахпына кыракый ол диэки да холобура ити ийэбиттэн кэлбит быһыылаах дии тоҕо эттэххинэ ийэм ити өттүтүгэр эмиэ күүстээх баҕайы тугу эрэ дьээбэлээх баҕайы кэпсээтэҕинэ эйигин киниэхэ күлүүлээхтик табыллар Били уонна ырыаһыт да быһыытынан кини ыллаатаҕына холобура ити соҕотох ырыабыт ыллаабыт ырыалара бааллар дии. Аҕам суруйбут ырыаларын аҕам суруйбатах да ырыаларын аҕам аранжировкаларын оҥоһуллубут ырыалар. Онно кинилэр туох баайалара мин ийэм ыллаатаҕына кини хайыыр хас биирдии ырыата киниэхэ эмиэ бэйэтэ туһунан спектакль курдук да. Холобура хаҕаланыылаах, кульминациялаах Ону бүтэһигэр туохтааҕыны кини хас биирдии ырыатын переживайдыыр, туохтууруну ыллаатаҕына кини эбэһээт бэйэтин иһинэн аһардар диэтини. Осунан ити аны холобура кини драма үөрэхтээҕэ эбитэ буоллар мин өйдүөм этэ хантан кэлбитин дьону киниэхэ оннук үөрэҕэ суох буоллаа дии. Ол эрэн бэйэтэ именно айылҕатыттан инник холобура бэйэтин иһинэн аһардар бэйэтэ туһунан эмиэ дьоҕур буола да. Кини уопсайынан наһаа уйан киһи. Баары баарынан хаһан баары кинини. Хаһан баары онно утары. Холоро биһи дьиэ кэргэммитигэр куруук олорон кэпсэтэбит олохпут дьаһахпыт туһунан. Бүгүн тугу гынныбытый, туох былааннаахпытый, уопсайынан тугу гынаары гынабытый диэн. Ол онно ийэм өттүттэн прямой оҕус буолар этиилэр. Или үчүгэй, эбэтэр куһаҕан, эбэтэр гын, эбэтэр гыныма диэн. Ол иһин туох инник прямой киһи уонна наһаа чиэһинэй. Ынырык боевой уонна. Били туох даҕаны ыарахаттары хаһан даҕаны кини хомойон олорорун, туохтаан олорорун иһин көрбөккүн. Куруук оптимистик, куруук оптимистичный ма. Ийэлээх аҕам иккиэн туох олох били туох диэх хоһоби идиллия бу да. Ити эмиэ этэбин дии, баҕар атын дьиэ кэргэннэргэ туох буолуо били. Ийэлэрэ ханнара тиһиргэ үлэлиир, аҕалара ханнара тиһиргэ үлэлиир, ону ол аҕалара туһунан табаарыстардаах, ийэлэрэ туһунан табаарыстардаах да. Ол иһин буолла баар кыратык туора онно ким эрэ арыый ордук чорбойоро иһин буолуо. Биһиэхэ миэхэ буолла туох бу ийэлээх аҕам иккиэн үлэлииллэр. Бу үлэлээбиттэрэ ырааттаҕа дии. Кинилэр куруук бииргэ сылдьаллар. Олох куруук. Үлэлэригэр бииргэ, дьиэлэригэр бииргэ, сынньана бииргэ, оттуу бииргэ, онтон эмиэ биир. Куруук бииргэ сылдьаллар ба. Ол иһин биир организм курдуктар ба. Ону холоро бу кэпсии олорорбор миэхэ эмиэ ыарахан холоро ийэбин туһунан кэпсиэхпин хайда эрэ кинилэр куруук бииргэ сылдьаллар этэ. Ол иһин биир сыалай курдук буолла дии. Диэн ахан интэриэһинэй. Ол иһин биирдик толкуйдууллар, биирдик хайда эрэ аны биир биир идэлээхтэр дии. Билигин буоллаҕына үчүгэй бата иккиэн ити оҕолору дьарыктыы сылдьаллар. Саамай бастакы дьарыктаабыт оҕолоро то биһиги булла. Аҕабыт дьарыктанар этэ биһигини кытары. Кэлэн баран ыллатар. Аны эдьиийбитин кытары ол Александр Алексеевикын кытары ырыа бөҕөтүн үөрэтэбит. Онтон ол ийэлээх аҕабыт гастролтан кэллэхтэринэ кинилэргэ кэнсиэр көрдөрөбүт. Бырааппынаан үҥкүүлүүбүт, ыллыыбыт. Ийэм ынырык туох дизайнер осы айылҕаттан Ынырык үчүгдүк маннык туохтуур барытын. Дьиэни ынырык уютнайдык оҥорор куруук. Аны ол улахан ол дьиэбитин ынырык үчүгдүк оҥостубуппут эмиэ. Ынырык уютнай этэ. Барыта ханна эрэ миэстэтигэр, тугар кыра дьон бары киирэннэр сөҕөллөр этэ. Бастакы көтүрээччи иин буолбуппут ити туохтарын. Кухняҕа туора маннык очоло кыпытыгай дүргүп буола дьүлүөн ыскааптар иин бааллар этэ. Ону көтүрэн туора мозаика курдук маннык маннык араллар хабыллар ааннар игин оҥостубут. Ону оччолорго буоллаҕына ол вообще туох буолла ноу-хау буолла. Тыы дэнэ ол киирдэххинэ олох омук дьиэтин курдара. Бии үөрүү көтүү баата. Ол онно оскуолаҕа киирбиппит. Бырааппынан онно ол хатыы оскуолаҕа сылдьар этибит буолла. Оччолорго иккис-үһүс кылаас оҕолорун спокойно сатыы ыыталлар этэ. В порядке вещей баран да сылдьар этибит. Билигин ханна оннук буотах дии. Билигин холобура пахай да мин үһүс кылаас оҕотун бээтин эрэ бар диэн бараммын ыытаас эбэһээт сиэтэн эбэһээт эбэтэр массыынанан илдьэн биэрээн хайыгын куруук көрө сылдьаҕын дии. Оччолорго оннук буотах оччолорго би бара алабыт. Ону баран ол сайстарга олоробут буолла Петровска. Ону ол Чайковского уулуссанан хатыы барабыт. Баран иһэн туох баар ыттары бараларын ааттарынан билэбит били. Дьиэлээх ыттары. Оннук сылдьар этибит. О мөҕүллэрбин өйдүүбүн хойутааммын. Аны туран мин хаалан оонньуубут буолла оскуола кэнниттэн. Ону ол биирдэ бириэмэбитин башым умна истибит быһыылаах. Аны оччолорго телефон индиэн суох буолла. Һэп, туох туох, WhatsApp туох, телефон туох, связь уопсанан суох. Күнүс бииргэ кэлиэхтээх дьоннор суохтар. Киһи аҕыс буолбут. Биһи бырааппынаан онно оскуолаҕа та үнтү көрүлээн онньоон бүтүннүү куораты биир гына кэрийэн йөрүү-көтүү бөҕөтө. Ол эрэ туһунан таккуйда. Только билэҕин бу дьиэбит араа күтэллэрэ бул арааһа диэн. Дьэ уонна киирэн кэллибит ээ дьиэҕэ киэһэ. Аны быраатым хайааты, быраатым уопсунан оҕордоҕуттан бэрдэктээх буолла. Алеша хайыахха дьиэлиэххэ наада быһыылааҕын. Ээ тохто тохто сыгаты. Аны бэйэм кытта дьээдьэм бырааппыт. Ол буоллаҕа биһиги уон төрдүс оскуола үөрэнээдьэбит. Ону ол дьиэбитигэр киһи арыаҕаска кэлбиппит. Оо, страшная хартыына дьонно. Ийэбит барахсан олох Куттаммыт этэ, кыдьыктыы куттаммыт этэ, һэ. Уохпут буолла ди. Ынырыктык куттаммыт этэ, оло баттаҕа туран болорор этэ уонна уолааны кэлбиппитигэр ол шөө остут таһылыннахпыт диэтэн. Уонна таптал быһыгар улааппыт оҕолорбут буолбат да. Төрөппүттэрбитин кытары ынырык истиҥ аһаҕас сыһыан. Ити дьол ба. Тоҕо эттэххинэ аҥардас холор билэр оҕолорбуттан даҕаны элбэх баа дьоҥҥо ким эрэ аҕата суох да, ким эрэ төрөппүттэр арахсыбыттар, ким эрэ хайдах эрэ да. Онтукаҥ буоллаҕына бэйэтэ туһунан эмиэ суол-иис хаалларар буолла. Онтон биһиги хата дьолбут диэн бу бары үчүгэй баатык маннык сиэттиспитинэн билигин даҕаны баран сылдьабыт. Ийэлээх аҕам үчүгэй баатык билигин дьиэлэрин оҥостон олороллор. Үчүгэй баай икки этээстээх сэргэлээххэ дьиэлээхтэр. Ону биһиги куруук кэлэбит ыалдьыттыы аһыы. Ону туспа традиция курдук. Аны ийэм ынырык асчыт. Просто ынырык түгэнник астыыр онно. Ынырык түргэнник уонна ынырык минньигэстик. Кинилэр ханна барыта түргэн. Ийэм кини вообще түргэн. Маны дьиэ хомуллар айан киниэ маннык биле туох курдук биле. Аахан истэҕинэ барыта миэстэтигэр туран иһэр дии курдук. Хаддар оннук түргэн маайта туттуулаах хаптыылаах. Ийэ киһи диэн хим биир хайдах даҕаны балаһыанньаҕа наһаа чугас буолар. Киһи хайдах хаһан баҕара, ханнык баҕара кэмҥэ туоххун барытын кэпсиир, толору арыллар. Уонна ол кэнниттэн пахайбыын, мин эн диэки буолан бүттүм диэбэт бакаандаан. Хайдах да тугу да гыммыккын иһин син биир ийэҥ эн диэки буолар бу дии. Аны туран итинник сыһыан наһаа күндү. Ону биһи билин холобура төрөппүттэрбит бааллар иккиэн. Инньэ гынан биһиэхэ барыта үчүгэй.